بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Kailangan in yadtu in isulat ku duwaa, duwaa, maskin hawnu kita makalingkud, kailangan yan before ka tumindug basahun mu. Ka manga nahinang mu manga maasiyat duun sa paglingkud mu, mika mabasa mu yan, maampun. Malawa'. Ito niya. Maskin hawnu kaw maglingkud. Manga lingkuran. Medyo nakapagsismis kaw tiyu'-tiyu'. Apabila in yan ka mabasa mu, malawa'. Malawa' yan. Ya. Siyempre, maskin hawnu kitaniyu maglingkud, na in kamatauran na di' makasandal sa manglibak. Magsismis. Mabaya' kaw, sa di' pa kaw makatindug malawa', basahun mu yadtu bagu kaw tumindug. سبحانك الله وبحمدك. أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Yan hadja, shortcut lang. Ya. Pasal in kabayaan natu', na bagu kitaniyu umigdi ha dunya, na way dusa natu'. Yan in kailangan. Ya. Hangkan awn yadtu na nga timawag kāku'. Kabi, mayta' ini ustad in manga kiyugdanan sin lindul hula' sin Muslim. Turkey iban Syria, purus hula' sin Muslim. In sambung ku, in Muslim kalasahan sin Allah. Katan Muslim kalasahan sin Allah. Apabila awn dusa, automatic sabunan sin Allah. Yan in Muslim. Ya. Di' mabaya' in Allah in Muslim, duun pa siya sabunan sa adlaw kiyamat. Di'. Pasal di' nila makaya, mabugat in siksa' sa adlaw kiyamat. Hangkan na in Muslim, awn yadtu menu-inu kitaniyu, kugdanan sin bala, kugdanan sin lindul, kugdanan, mayta', in akida natu', sa in kalasahan sin Allah. Mayta' yadtu, di' pa ha dunya, dihilan na niya siksa'. In kapir, sa in di' kalasahan sin Allah pasal masannyang. Wayruun siksa', way manga bala. Wala'. Ha? Ha? Na, in akida natu', tiyap-tiyap magparatung in Allah sa manga biyaan, lindul, manga hangin na makusug, manga kilat, manga unu-unu na makabuga', di' dumatung yan, o bukun dusa. Tumtuma niyu. Di' magpara in Allah sa biyaan, o bukun tagarusa in tau, tagarusa in kawman. Ya. ما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم, laung sin Allah. Unu-unu laung sin Allah, ipara ku mawn kaniyu manga bala, manga makabuga', in yan laung sin Allah, kahinang sin baran niyu. Hinang sin baran niyu. Hinang sin baran niyu laung sin Allah. Tuwa. Na, amu yadtu in sambung niyu. Apabila awn manga subu mayta' yan in kiyugdanan sin lindul yan manga Muslim, na in sambung, sa in kalasahan sin Allah. Sa in kalasahan sin Allah pasal tagadusa. Ya. In kabayaan sin Allah pasal kalasahan niya di' pa ha dunya, mapuas na sa problema. Ya. Meaning niya, in yan na parkala', maturun natu' kitab, dakula' dusa sin Turkey. Dakula'. Dakula' dusa. Awn yadtu di' magsambahayang, hikamatauran. Awn yadtu magsambahayang di' kumugdan. Allahu Akbar. Sambil biya' awn kayna menda, awn kiyabakan bata'-bata', lima adlaw nabuhi'. Lima adlaw. Lima adlaw bata'-bata'. Kamatauran sin way miyatay bata'-bata'. In manga maas, patay. Allahu Akbar. Balikan ku, ah. Di' magpara in Allah sabiyaan, bukun tagarusa. Unu in dalil natu', ما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم. Unu laung sin Allah ipara ku duun sa dunya, makabuga', makainu-inu, mataud matay, in yan laung sin Allah, kahihinang niyu. Kamu in naghinang laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukun aku. Allahu Akbar. Na pasal laung sin Allah malasa aku kaniyu, dari pa harung niya na sabunan ta kamu. Parahan ta kamu sabun. Allahu Akbar. Kasupaya malimpiyu. Di' ku kabayaan duun pa sa pakuburan, duun pa sa adlaw kiyamat kulatahun. Amu in makainu-inu, in kapir, masannyang, way problema, mataud sin, way sakit. Ready na kaw sa adlaw kiyamat. Way laung niya istidraj. Istidraj. Apabila in Allah ka in tau kari mag-ibadat, ubus dihilan niya sa katan kabayaan niya, in tawag istidraj. Pagpaganap sa problema niya sa adlaw kiyamat. Istidraj. Ya, istidraj. Ya. Na kailangan in yadtu ini sulat ku, i-recite natu' para gumam kami dusa natu'. Ya. Kamaski unu in pagsambahayang natu', na taymaun natu' in kada adlaw magdusa kitaniyu. Kada adlaw. Wayruun katu'taniyu way nagdusa. Kada adlaw. Ya. Ya sa tabi, di' na aku gumuwa' sa bilik mu. Maskin di' ku gumuwa' sa bilik mu, magdusa da isab ku, kaun cellphone mu. Allahu Akbar, ha? Yan na. Hangkan na kailangan tuud yan, basahun. Ha? سبحانك اللهم وبحمدك. Ha? أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Laung sin Rasulullah, yan, basahun, jadi pa kaw tumindug. Hati niya biya', magniyat na kaw mig, kapaglingkuran mu, na basahun mu yan. Basahun mu yan. Pasal malawa' in dusa. Malawa' in dusa. Maski unu in kiyapagsismis mu duun, malawa'. Allahu Akbar, ha? Kita' niyu lasa sin agama Islam katu'taniyu, kaingatan niyu magdusa, ubus biyutangan niya na isab sa makapapas kaniya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, ha? Kaya, in muna-muna ha topic natu', kailangan di' natu' igun sa antara sin kada isa katu'taniyu, labi-labi da kamu manga babai, in pagsalam, "Assalamu alaykum." Malayngkan in kamatauran katu'taniyu, di' niyu kaingatan unu in meaning sin "Assalamu alaykum." Ya. Tiyap-tiyap siyalam mu in taymanghud mu ha babai, atawa taymanghud mu ha usug, ini duwaa mu ha Allah, in malaway katan sakit niya. Ini duwaa mu pa Allah, in di' datungan in manga alta' niya sin amu ini makabinsana'. Assalamu alaykum. Ini duwaa mu pa Allah, in di' kugdan na siya sin manga uyup. Barang. Assalamu alaykum. Ini duwaa mu yan, in taymanghud mu sa di' kugdanan sin hinang-hinang. Di'. Kaya, "Assalamu alaykum." Iduwaa mu in taymanghud mu sa di' malaway akal niya. Yan in manga maana niya, di' malaway akal. "Assalamu alaykum." Amu ini meaning niya, ini duwaa mu siya sa di' malaway akal niya. Pirmaminti in akal niya, live. Ya. Kadi' bu pila-pila in manga tau di' barayaw tu di' akal niya, tagharan na, narupang. Allahu Akbar. Ya. Ini duwaa mu in taymanghud mu, sa di' siya makamaasiyat. Assalamu alaykum. Ini duwaa mu sa di' siya makamaasiyat. Allahu Akbar. In last, ini duwaa mu in taymanghud mu sa di' makasud pa naraka'. Allahu Akbar. Hangkan laung sin Rasulullah, "أفشوا السلام بينكم. لا يؤمن أحدكم، لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا، ولا تؤمنوا حتى تحابوا." Di' kamu makasud pa surga' laung sin Rasulullah, yadtu biya' na magkaagad kamu pa Allah. Di' kamu magkaagad pa Allah, yadtu biya' na magkasi-lasa kamu. Hadis ah. Hinduan ta kamu, di' kamu mabaya' laung sin Rasulullah, sa' hinduan ta kamu sa unu in parsababan sin pagkasi-lasa. أفشوا السلام بينكم. Pagsalam-salami kamu laung sin Rasulullah sallam. Assalamu alaykum. Pasal, amu yadtu in nakasud kaniya duwaa ha taymanghud. Assalamu alaykum. Hangkan, amu ka, di' mu salamun in taymanghud mu, automatic. Automatic, kalu mu, marugal kaku'. Automatic. Bukun marayaw in kuwan niya kaku' yan. Bukun marayaw in atay niya kaku'. Pamadi sumalam, ubus nagkita' kamu. May bukun marayaw. Akkal niyu kami. Kaya, amu yan meaning sin, "Assalamu alaykum." Ini duwaa mu taymanghud mu, samuna-muna di' makasud ha naraka. Ikaruwa niya, di' datungan in manga alta' niya sin manga unu makakangi' kaniya. Di' datungan sin manga sakit. Allahu Akbar. Di' magkangi'-ngi' in akkal niya. Yan in meaning sin "Assalamu alaykum." Kaya, na apabila na isab sumalam kitaniyu, "Assalamu alaykum," na 10 in pahala niya. 10. 10 in pahala niya. "Assalamu alaykum warahmatullah." 20 pahala niya. 20. "Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh." 30. 30 in pahala niya. Ya. Pero sawpama duun sa manga text, "Assalam." Medyo wala' nakaabut sa 10. Salam lang, ah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Maray manga three in pahala niya. Kailangan, "Assalamu alaykum." Amu itu 10 laung sin Rasul, ah. "Assalamu alaykum warahmatullah," 20. "Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh," 30. Allahu Akbar. Isa lang pahala niya. Okay, ah. Mabaya' na isab kitaniyu sa makakawa' kitaniyu sa karayawan na di' maambat. Di' maambat. Di' mu maambat, naglilingkud kaw, dihilan ka sin Allah sa pahala, di' mu makaya bilang. Unu? Iru amu lang in manga Muslim sa dunya. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم وال. Katan mu'min sa dunya hambuuk pahala, hambuuk karayawan. Hambuuk karayawan, na bilang aku in manga mu'min sa dunya pila. Makaya mu bilang. Allahu Akbar. Hangkan apabila magduwaa kitaniyu, na ayaw mu tuud yan putasi. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم وال. Allahu Akbar. Ya Allah, ampuna in manga dusa sin manga mu'min na usug, iban manga mu'min na babai, patay man o buhi'. Ya Allah, ha? Hambuuk mu'min, sambil miyatay, total hambuuk kaymu karayawan. Bilang aku na in manga miyatay mu'min, bilang makaya mu bilang. Allahu Akbar. Bilangan na isab in manga mu'min na buhi'. Laung sin Rasul, kada hambuuk, pasal nagduwaa kaw kanila, hambuuk karayawan. 1%, unu, makaya mu mista. Allahu Akbar. Yan in manga duwaa, ang manga simple. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم. Allahu Akbar. Di' mu maambat. Allahu Akbar. Di' mu maambat in pahala amu makawa' mu dihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unu na isab yadtu? Dalil sa in kabayaan sin Allah tau bukun makasarili. Mayta' yadtu, ini duwaa mu in manga taymanghud mu. Dalil yadtu sa di' kabayaan sin Allah in tau makasarili. اللهم اغفر ذنوبي, siya lang. Allahu Akbar. Tumtuma niyu na isab ba. Mabisa tuud in duwaa sin Muslim sa taymanghud niya, way nakahati taymanghud niya. Mabisa. Lamud yan sa automatic, atawa bukun sin Allah, ini iduwaa mu in taymanghud mu, way siya nakahati. Kaya, in kulang in bisa niya, dihilan mu kay 100, iduwaa mu lang aku, ah, anak kulang in bisa niya. Mayta' yadtu, nagduwaa lang pasal sin 100. Allahu Akbar. Pagka di' ka iduwaa kaniya sa maski di' kaw nakahati, "Ya Allah, ampuna in dusa ni, amu ini silingan ku yan, pasal medyo chismosa, ya Allah, ampuna in dusa niya." Na tabukun sin Allah yadtu pasal way siya nakahati. Allahu Akbar. Way nakahati. Basta automatic ka, iduwaa mu in taymanghud mu. Malayu' man kaymu atawa masuuk kaymu, sa way siya nakahati, automatic tabukun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pagtabuk sin Allah, ibalik niya kaymu. Laung niya, "Biya' yadtu ra isab in kaymu. Ampunun ta kaw," laung sin Allah. Allahu Akbar. Hangkan awn hambuuk sahaba, awn hambuuk manga Muslim. Katan manga anak niya dimayaw. Katan manga anak niya. Iyasubu siya, "Mayta' yan?" Laung niya, maski na kaminsan, wala' ku duwaa in manga anak ku sa dumayaw, wala'. Maski na kaminsan, wala' ku iniduwaa in manga anak ku yan sa dumayaw. In iniduwaa ku, dumayaw, manga anak sin manga Muslim. Manga anak nila iniduwaa ku dumayaw. Bali, in naitabu', inibalik sin Allah sa manga anak ku, dimayaw. Pasal biya' ini style, ha. Apabila iduwaa mu in taymanghud mu, laung sin Allah, balik kaymu, iban ikaw. اللهم اغفر للمسلمين, ampuni manga dusa sin manga Muslim, sin Allah sambil ikaw. Allahu Akbar. Unu in nakawa' natu' duun? Kailangan sa Muslim, bukun siya makasarili. Hati niya in, لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Di' pa matawag genuine iman mu, iyasa ta biya' na kalasahan mu in taymanghud mu, sa biya' lasa mu sa sarili. Atu in dalil natu'. Ya. Na amu na in bihaun ini nakakangita' biya' ra kuman na. Amu ini kimanat sa antara sin manga Muslim bihaun. In kabayaan niya siya lang in dumayaw. Siya lang in dumayaw. Ya. Amura kuman, in bunnal pama, aturun natu' sa matarang. Amura kuman in kabayaan niya, ha dugaing kaniya dumayaw, manga biya' ini mag-lecture, magda'wa, mayta' yadtu. In katan mag-lecture, wayruun lecture, lecture karupangan. In lecture niya hadja katan pasud pa. Allahu Akbar. Wala'. Awn kabakan niya ustad sa subay laung niya, magkuan kitaniyu ka supaya kitaniyu makanaraka. Wayruun. Kitaniyu. Okay. Kawan natu'. Natu', ipaghindu' natu' in yan sa manga anak natu', maski na makalingkud, pasal in angan-angan sin kada isa katu'taniyu, mīg kitaniyu ha dunya, wayruun. Yan in purpose natu'. Ya. Okay. Yari kitaniyu sa pangannal sin Allah, number 8 pa number 9. Ya, nakawa' natu' in meaning sin Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Hayyu, Al-Qayyum, Al-Khaliq, Al-Khallaq. Okay, okay. Yari na isab kitaniyu sa Al-Bari'u, Al-Musawwir. Okay, okay. Pangannal sin Allah, Al-Bari, Al-Musawwir. Allahu Akbar. Unu na isab in meaning sin Al-Bari? Kaya, na kailangan, apabila in ngan natu' sa pangannal sin anak ta yan, na di' pwede si Al-Bari, Abdul Bari. Atawa pwede natu' si Bari. Kaya, ini na pangannal sin Allah, nakabakal natu' sa Suratul Hashr. Mismu siya namayta' yan ha Suratul Hashr, laung sin Allah, هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. Ya. Bali nakawa' natu', magbarakat in pangannal sin Allah apabila mahinang natu' in tu. Okay, okay. Apabila di' mu mahinang in tu, na biya' da isab kaw nag-recite sa manga unu ba ini, manga kalangan. Yadtu da isab. Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Biya' kaw nag-recite sa kalangan. Biya' tarasul. Iyasa ta biya' magbarakat yan, umikan mahinang mu in tu. Number 1, naka-recite mu. Ika number 3, number 2, kaingatan mu in meaning niya. Ika number 3, giyamit mu sa life mu. Giyamit mu sa life mu. Hati niya in-implement mu sa sarili mu. Allah, in meaning niya siya in sumbahun, simumba kaw. Mamikan nag-recite sa Allah, wala' simumba, wayruun paida niya, wala'. Ar-Rahman, in pangannal sin Allah, maulungun. Nakaingat kaw, naka-recite mu in pangannal niya, Ar-Rahman. Pangannal sin Allah Ar-Rahman, maulungun. Na biya' da na isab, kailangan na isab, gamitun mu sa life mu. Unu in life yadtu? Maulung kaw sa pagkahi mu. Amu na in laung niya gamitun mu sa life mu. Kaya, ampa magbarakat in pangannal sin Allah, 99. Kaya, 99. Bali, yari na kitaniyu bihaun sa number 9. Number 8, 9. Kaya, bali in nakabin, 90 pa. Allahu Akbar. Dayn tipa, Allahu Akbar. Okay. Mas marayaw da isab kada subject duwa, supaya natu' maka-recite in meaning. Kaya, kami kana ka-recite mu lang sa di' mu kaingatan in meaning niya na biya' tarasul, biya' kalangan. Allahu Akbar, biya' kanta. Kaya, kuna tu. Bali in number 8, apangan sin Allah biya' ulama kawan tu Al-Bari. In meaning sin Bari, sawpama naubus na sin Allah mag-arrange. Laung niya, biya' ini in dagpus niya, biya' ini in tindug niya, biya' ini in amu ini. Kaya papanjari ku, ampa paunun sin Allah, in tawag kaniya, Bari. In Bari, hinangun niya, patindugun niya na. Kaya, patindugun niya na. Hati niya biya' kahantang, duun pa na ini, hati niya biya' ini picture niya, hati niya biya' himinang sa biya' mapa. Mapa duun, hinangan niya biya' ini, biya' ini paghinang ku kani Adam, biya' ini, biya' ini, biya' ini. Hati niya mapa pa yan. Apabila implement niya na, amu yadtu in meaning Bari. Al-Bari. Allahu Akbar. Kaya, kaya. In Khaliq, in meaning sin Khaliq, napapanjari sa katan-katan sa wayruun. Wayruun kapital. Way asal niya. Okay? Kaya, wayruun amu ini manga asal, amu ini biya' hinangan duun hati niya biya' manusiya', biya' manusiya' maghinang sa lamisahan, awn kapital niya ka manga kahuy. Kawaun niya in manga kahuy pagpikit-pikitun niya. Awn kapital. In Allah, di'. Huminang magtuy siya sa wayruun kapital. Allahu Akbar. Ha? Apabila hinangun niya, naka-implement niya, in tawag duun, Al-Bari. Allahu Akbar. Al-Bari. Allahu Akbar. Al-Bari. Yan in tawag niya. Hati niya, biya' kahantang implementation. Pasal naubus niya na, hati niya biya' kuwan da ba ini? Naubus niya na kuwan, nagkahanda, biya' ini paragpus ku, biya' ini langgiyang niya, biya' ini, biya' ini. Naubus na. Apabila patindugun niya na, in tawag duun, Al-Bari. Al-Bari. Allahu Akbar. Okay. Kuna tu. Okay. Unu na isab in meaning sin Al-Musawwir? Al-Musawwir, siya na isab in nagganta, sabi, unu in dagpus mu. Unu in dagpus sin piyapanjari niya. Unu in picture sin karabaw, unu in picture sin tau, unu in picture sin, unu duun na, sadam. Laung niya Musawwir, siya in nagparagpus sa katan piyapanjari niya. Okay. Siya in nagparagpus sa manusiya', sa biya' ini dagpus niya. Siya in nagparagpus sa langit, sa biya' ini dagpus niya. Siya in nagparagpus sa lupa', sa biya' ini dagpus niya. Kaya, tuman niyu. Kaya, in tawag duun, Musawwir. Siya in nagdihil sa dagpus sin katan-katan. Kaya, dagpus sin sanam, dagpus sin kuting, dagpus sin patu', katan siya in laung niya Musawwir. Kaya, yan in Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, hangkan na, bawal katu' taniyu in, unu ba yan? Hati niya biya', kuwanun niya in tau, dugaing in dagpus. Ugjuun niya, bawal. Siya laung sin Rasul, in mangugju ha taymanghud niya, na awn hadis, di' pa siya matay, yasta biya' na iriri sin Allah biya' tu dagpus. Duun sa manga anak niya, duun sa manga kuwan niya, iriri sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahu Akbar. Hangkan amu ka makakita-kita niyu, sa manga medyo makatingala manga dagpus, na ayaw kaw, hi, ayaw, pamung kaw sa, Alhamdulillah. Allahu Akbar. Pagsukul kaw pa Allah. Allahu Akbar. Pagsukul kaw pa Allah Subhanahu. Bukun amu ini mag-akas-akas ampa magkatawa. Allahu Akbar. Amu manga biya' na. Makakita kaw sa tau amu ini nabingkang in simud niya. Atawa narugaing ngilung niya. Ubus, magkatawa. Laung sin Rasul, di' pa kaw matay, yatabi diyut sin Allah kaw bihaun. Allahu Akbar. In saputul natu', alhamdulillah. Magsukul aku sa Allah ka, way aku niya hinang sabiyaan. Kaya niya. Pasal in Allah musawwir. Siya in control niya, in unu in paragpus niya katu'niyu. Allahu Akbar. Hangkan na in katan kitaniyu. Na way na pinakamarayaw a piyapanjari sin Allah, in dagbus niya, tabi' manusiya'. وصوركم فأحسن صوركم, laung sin Allah. Way na pinakamarayaw in piyaragpus ku, a piyapanjari ku, tabi' manusiya'. Way na. Allahu Akbar. Hangkan in Nabi Muhammad, apabila manamin, unu in sabbutun niya? Manamin in Nabi Muhammad. Pasal in Nabi Muhammad, in di' maputas kaniya dunya, samin iban perfume. In Nabi Muhammad, maski na unu manaw. Allahu Akbar. Samin iban perfume. Tulu in pinakamahal sin Nabi Muhammad ha dunya. Ha? Asawa, perfume, iban samin. Riwayat niya. Allahu Akbar. Kada manamin in Nabi Muhammad, unu in sabbutun niya? اللهم أحسنت خلقي. Ya Allah, piyarayaw mu tuud in dagbus ku. Allahu Akbar. فأحسن خلقي. Please, ya Allah, parayawa na isab in pangaddatan ku. Allahu Akbar. فأحسن خلقي. Yan in duwaa sa amu ini, kada manamin, bukun amu ini, ala, bati na awn manga basahun, manga uyupun mu ka supaya ma-in love kaymu in usug, ala, puwa, puwa, ala, ala. Wayruun niya, Allahu Akbar. In basahun sin Nabi Muhammad, اللهم أحسنت خلقي. Ya Allah, piyalingkat mu tuud in dagbus ku ini. Allahu Akbar. فأحسن خلقي. Please, ya Allah, parayawa da isab in pangaddatan ku. Allahu Akbar. Mayta' yadtu? Maski unu na isab in kagwapa sin babai, mika pangit in pangaddatan niya, wayruun pus. Pero, Allahu Akbar. Maski unu in ki-recite mu sa Qur'an, ibutang mu naka-recite sa Qur'an, ubus mangiin. Addat niya, wayruun pus niya na kuwan, reject. Allahu Akbar. Pasal in kitaniyu ha dunya, tumtuma niyu, in malaggu' pangatudun natu' ha tau, addat niya. Addat niya, hangkan laung sin Rasulullah, apabila dumatung kaniyu in usug, marayaw in agama niya, iban marayaw addat niya, tabukan niyu. Pasal di' niyu tabukun, na mahinang kamu pitna ha dunya. Allahu Akbar. Dihilan kamu sin Allah sa pitna sa dunya, di' niyu makaya. Allahu Akbar. Ugaid apabila magputas, naka-recite sa Qur'an, manuntuk sa asawa, ayaw. Ayaw, ayaw na isab, Allahu Akbar. Marayaw tuud in addat niya, oh, manyum. Manyum sa manga ugangan niya, manga siyurun makita' niya, malaingkan way agama. Ayaw da isab. Ayaw da isab. Allahu Akbar. Ya, yan in diperensya. In babai na isab, biya' balik, kabalikan ku, na upat in hibutang sin Rasulullah. Pagpiyan sin usug. In babai duwa lang. Na gimuwa' in bata' sa kasal, limabay sa kasal. Apabila gimuwa' sa wala' kasal, na mangi' dugu'. Tuman in mangi' dugu' niya. Ika number 3. Na, awn manga pusaka sin maas niya kaniya. Hati niya, awn nakapusaka. Ya, ika number 4, bara agama. Malaingkan laung sin Rasul, mahunit lawagun sa dunya in upat, mahunit. Mahunit lawagun in guwapa, marayaw in dugu', awn pusaka niya, bara agama, mahunit. Mahunit. Hangkan na laung sin Rasul, apabila laung sin Rasul, kahunitan kaw na hambuuk lang. Hati niya medyo nag-reduce. Hambuuk lang laung sin Rasul. Unu? Agama lang. Allahu Akbar. Kamahunit, ha? Awn kabakan mu guwapa way agama. Awn kabakan mu guwapa paglawag mu nang piyang gimuwa' sa bukun kawing. Wala'. Mahunit. Ya. Hangkan na, tabiya' da kuman in adat sin manga kamaasan natu', kontrol nila in manga anak nila usug. Ayaw tu. Subay laung niya i-check natu'. Manga kamaasan natu' yan. Allahu Akbar. Ha, iyabriyan in katan-katan pamilya. Una, iyabriyan sin maas niya. Allahu Akbar. Pasal yan, tumu di agaran nila. Ya. Mabiyaun ini tabiya' da kuman, pamausug dumatung. Unu in iyasubu sin ina' sin babai? Unu in degree niya, unu in hinang niya? Unu in iyasubu, unu in hinang niya? Laung niya engineer, laung niya tabukut. Nalaway na kama. Allahu Akbar. Na amuna yadtu, manga anak hambuuk, nagtatangis in anak niya, pasal way na, gimuwa' na. Gimuwa' na, Allahu Akbar. Pasal laung sin Rasul, mika in usug tabukun mu, bara agama, maray adat niya, maskin magdupang-dupang in anak mu, di' niya kaya pasakitan, di'. Di'. Di' niya kaya pasakitan. Ibugit niya in asawa niya sa labay agama Islam. Ibugit niya in asawa niya labay agama Islam. Na mika way agama, na ba'gu niya ibugit, naghubag in mata sin anak mu. Pasal mayta' yadtu, unu yadtu nangabali pa lima niya. Kiulata. Allahu Akbar. Tapi ini problema ru diyan. Okay, ha? Okay. Hangkan na, na mataud di' kaingatan ku manga babai pasal nakawa' ini labi niya in dunya ha usug. Na mataud kaingatan ku bihaun, way na. Way na. Way na life sin anak niya. Nagkangingi life sin anak niya. Allahu Akbar. Mayta' yadtu in kahanda sin maas niya, sin. Na. Allahu Akbar. Ha? Mataud, pwede ku hindu, pero lain ka di' ku na hindu ka masipug. Kaingatan, kaingatan ku. Ini labi niya in usug sa sin. Nagdungan in bara agama iban maray adat iban sin. Laung niya, di' makabuhi, o di' makabuhi. Di' makabuhi bara agama yan. Di' makabuhi taga sin. Na biya' unu na itabu'. Nagkangingi in life niya ha dunya. Allahu Akbar. Kaya, nang naman jagaan natu' manga ina', awn manga anak niya babai. Sawpama, biya' yadtu, awn usug ha kaingatan natu' marayaw. Pagpikil ku sa marayaw. Ya. Bali, huwallahul, in meaning sin bari, nakawa' natu' in meaning sin bari, unu? Siya in nagpaguwa'. Nagpaguwa'. Sa amu ini kahanda sin Allah ha hinangun niya, apabila paguwaun niya, patindugun niya, in tawag kaniya na isab, bari. Kaya, apabila paragpusun niya na, Al-Musawwir. Paragpusun niya. Pasal, hangkan na in katan piyapanjari sin Allah, in muna-muna, zar, in meaning zar ini, way pa manga ragpus natu', way pa. Katan tupu ni Adam, sambil kitaniyu, sambil maanak natu', sambil maapu natu'. Zar. Tipun sin Allah. In zar yan, way pa tau. In manga bud, zar. Way pa bukun pa biya' yan. In manga kahuy, zar. Tipun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung sin Allah, "ألست بربكم؟" Sawpama laung sin Allah ka, paragpusun ta kamu, na hisiyu in sumbahun niyu? Na in katan-katan namayta' sa, "Bala, ikaw ya Allah." Allahu Akbar. Na laung sin Allah, "Okay, ayaw sin agreement. Ayaw sin agreement." Na laung sin Allah, "Paguwaun ta kamu ha dunya, sa' with dagbus na." Musawir, ha. Piyakari na kitaniyu sin Allah sa dunya, in katan-katan nagdagbus na. In bud, awn na, dagbus niya. In kahuy, awn na, dagbus niya. In manga kahayupan, awn na, dagbus niya. In manga manusiya', awn na, dagbus niya. Allahu Akbar. Na mayta' kitaniyu hadja magsambahayang? In manga kanding, iban manga karabaw, iban manga bud, di' magsambahayang, malaingkan magtasbih. Pasal kitaniyu in timabuk. Nagbiyaan in Allah, hisiyu kaniyu in tumabuk sa rakang ku ini, amanat ku ini. In katan-katan makhluk sin Allah duun, nagkita'. Hisiyu kaniyu? In katan-katan makhluk sin Allah, di'. Ikaw bud, kay ikaw in malaggu'. Laung di'. Di' aku mabaya' tumabuk yan. Pasal gana-gana sabapan akan naraka' aku yan. Katan inoperan sin Allah, in katan nagmadi. Timindug in manusiya'. Laung sin manusiya', "Ya Allah, aku! Aku in tumabuk." Na laung sin Allah, "Ikaw in number one ha makhluk ku." Amu na yadtu in sabab nahinang kitaniyu number. Allahu Akbar. Bukun in meaning sin number one, in first kitaniyu piyapanjari sin Allah, di'. Allah, di'. Allahu Akbar. Pasal piyapanjari sin Allah kalam. Yari pa kitaniyu sa buli-buli. Malaingkan, nahinang kitaniyu umbul satu, pasal sin mayta', timabuk kitaniyu ha amanat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Unu in amanat yan? Amu na in daakan sin Allah iban piyanglangan sin Allah. Amu in laung niya amanat. Allahu Akbar. In manga bud, iban manga kahuy, manga isda, manga dagat, manga lupa', manga langit, laung niya relax. Way kita timabuk. Allahu Akbar. Unu in kabayaan niyu? Laung sin manga makhluk, "Ya Allah, in kabayaan namu', katan daakan mu, hinangun namu' na." Bukun biya' manusiya' timabuk, arihilan mu sila sa freedom. In kabayaan namu', laung sin manga makhluk, way na freedom namu'. Hangkan in katan-katan piyapanjari sin Allah, way freedom nila. Unu in daakan sin Allah, huun. In lupa', kalutun mu, patindugan mu sa bay. Laung sin lupa', huun. Kalutun mu in lupa', hinangan mu CR. Laung sin lupa', huun. Kalutun mu in lupa', tanuman mu sa patay. Laung sin lupa', huun. Allahu Akbar. Kahuy na isab. Putulun mu, maligad. Laung niya, huun. Wayruun manga question. Allahu Akbar. Malaikat, jagahi Adam, kiraman. Laung sin malaikat, huun ya Allah. Way against. Pasal, amu yadtu in napi nila, laung niya Allah, di' na kami, ayaw na kami dihili freedom. Para for sure surga'. In manusiya', nagbiya' in manusiya', laung niya, aku, laung niya Allah, idihili sa freedom. Na, amu na in nahitabu' katu'taniyu. Kitaniyu magbud-bud, magsambahayang kaw atawa magpuasa kaw. Allahu Akbar. Magtundug kaw. O di', ikaw in magpi. Di' dumatung in malaikat, lubakan kaniyu, ikaw magseksi kaw, di'. Wayruun. Ikaw in magbuga' laung niya freedom, ikhtiyar. Allahu Akbar. Hangkan na. Iyasubu in Nabi Muhammad. Siyu in, ini para kaniyu babai, ha. Siyu in mataud at babai, siyu in mataud sa naraka'. Laung sin Rasul, babai. Yan way discuss. Hadith. Siyu laung niya in mataud sa naraka', laung sin Rasul, babai. La ilaha illallah. Laung sin Aisha, "Ya Rasulullah," anak niya si Aisha, si Fatima nangasubu. "Mayta' biya' hadtu, ya Rasulullah, kami in mataud sa naraka'?" I-recite niyu in cause, sabab niya. Ini bayta' sin Rasul in sabab, mayta' mataud kamu sa naraka'. Subay hallian niyu ka supaya kamu di' makalamud sa mataud. Unu? Sabab laung sin Rasul, mataud kamu sa naraka' pasal sin duwa. Duwa lang in sabab niya. Unu ikatu? Ikanambru laung sin Rasul, تكثرن اللعن. Di' niyu makontrol in simud. Apabila dumugal kamu, nabugtang kiyugdanan sin kilat, biya' na, laung sin Rasul, way na. Yadtu laung sin Rasul number one na, تكثرن اللعن. Di' niyu makontrol in simud. Yan in sabab niya laung sin Rasul. Ika number two sabab niya laung sin Rasul, تكفرن العشير. Way addat niyu sa bana niyu. Duwa lang. Amu na in sabab, nakabayta' in Nabi Muhammad sa mataud in babai sa naraka', duwa in sabab. Di' makontrol in simud. Tu, wayruun addat niya sa, mayta' yadtu. Makahinang sarung in bana niya hambuuk, 10 tahun na karayawan sin bana niya, wayruun. Wayruun karayawan mausug. Di' ba ka nakaminsan da nadisgrasya, nakaminsan lang. Allahu Akbar. Awn dusa niya maniyu-tiyu, Kiyalupahan sin asawa, katan karayawan niya pila tahun, 2 tahun, 8 tahun. Yan laung sin Rasulullah, way addat niyu ha baran niyu. Ya. Na apabila siyu katu'taniyu manga babai in makahinang saduwa yaun, na pagtawbat kaw pasal maluwag pa in oras. Pasal sigurado tuud dalamun kaw sa babai sa naraka. Allahu Akbar. In meaning niya, masimud. Way addat niya sa bana niya. Allahu Akbar. Apabila in bana mu, kamamayta' kaw babai magkulus na in bana mu, agas-agasi sarili mu, laung mu naraka kaw babai. Tumtuman tiud. Basta in babai ka magbichara na. Bini! In bana niya kumulus na. Agas-agasi sarili mu babai, laung mu aku ini babai sa naraka. Allahu Akbar. تكفرن العشير, laung sin Rasul sallam. Way rispitu niyu pa bana niyu. Allahu Akbar. Na in kada isa, na in check niya sarili niya. Hangkan na laung sin Rasul, in babai makasuruga'. Babai sa dunya makasuruga'. Di' umatu in power sin babai sa suruga'. Pasal siya mahinang dayang-dayang. Babai, ka makasuruga', babai sa dunya. Pasal in kamatauran sin babai sa suruga', maid suruga', bidadari. Piyapangyari sin Allah duun na sa suruga'. Allahu Akbar. Pasal kaingatan sin Allah tiyu-tiyu in babai makasuruga'. Allahu Akbar. Apabila awn makasuruga' babai, amu yadtu hinangun sin Allah leader ha lawm sin suruga'. In dalil natu', siyu biya' unu automatically sin babai sa suruga', si Asia, si Miriam, si Fatima, si Khadijah, si Aisha. Yan in manga leader sa suruga', ang manga babai. Dayn hawnu, babai sa dunya. Babai sa dunya. Mayta' yadtu sila in manga leader babai sa dunya? Tumtuma niyu, in babai sa suruga', maid suruga', makakari sa dunya madisgrasya, hambuuk lang babai, mahulug di ha dunya, way na mabahu sa dunya, way na. Way na mabahu sa dunya. Sadlupan subangan, mahamut. Na biya' diin na in laung sin Rasul, mas malingkat pa, mas marayaw pa in babai sa dunya makasuruga'. Allahu Akbar. Unu tuud. Unu in dalil, unu in number one, unu in sabab makanaraka in babai. Hangkan in Rasul pag-Isra wal Mi'raj niya, pagdatung niya, tiyawag na hi Fatima. تصدقن فإن كن أكثر أهل النار. Fatima, pangdihil kaw, pangdihil kaw sa manga miskinan. Laung niya, mayta' ama'? Laung niya, kamu mataud na, mataud kamu manga babai sa naraka, mabanus kamu. Amu yadtu timindug siya, mayta' ya, mayta' kami mataud, mayta'? Amu yadtu duwa siya abu si Rasulullah sallam. Simul, iban rispitu sa bana. Allahu Akbar. Na kada isa, hisiyu in taga bana, i-check niya na sarili. I-check niya, kamu na, ikaw na in maggradu sa sarili mu, gradui sarili mu. Okay, ah? Gradui. Kaingatan mu maggradu, di' ku kaingatan maggradu, kay di' ta kamu mamu ini kajagahan, gradui sarili mu, ha duwa yaun. Apabila gakontrol mu hisiyu maski unu in karugal mu. La ilaha illallah. Ha? Di' ka makapamung sa medyo insulto sa asawa mu. Allahu Akbar. Kaya, تكفرن العشير, hati niya, dakula' rispitu mu sa bana mu. Di' ka magdesisyon o di' mu makamara magmiting in asawa mu, bana mu. Kaya, na way mahinang natu' pasal yan in nas, yamuna yan in bichara sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kaya, in karayaw niya, na buhi' pa kitaniyu, kaingatan natu' maggradu sarili natu'. Kaya, medyo way nakapas, na way pa kita miyatay. Yari pa kita ha dunya. Allahu Akbar. Awn ba nakabin umur? Dakula' pa idsan magtawbat kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila way rispitu mu sa bana mu, na bihaun kiyarungugan mu sabab pa makanaraka kaw. Na pwede na isab pagdatung sin bana mu, sapu-sapuun mu. Allahu Akbar. Ampuna aku, ampuna aku, bana ku, kalasahan ta kaw. Allahu Akbar. Mayta' ini, biya' bagu style sin asawa ku, biya' kiyabaguan aku. Allahu Akbar. Laung mu, nagtawbat aku, nagtawbat aku. Allahu Akbar. Ya, kailangan na. Pasal tabiat sin babai. Pasal sasat sin saytan. Na biya' usu bihaun in bukun under niya in asawa niya, na mangiya babai. In dibisa babai, under control niya in baran niya. Amu na in usu bihaun. Labi na ka manga babai, ka manga naka-degree. Na makaubus ha manga iskulan, ubus nakabana sa wayruun pang-iskul. Allahu Akbar. In pangatud niya ha bana niya, biya' labor. Allahu Akbar. Ha, tumtuma niyu, ha. Kaya, sawpama manga biya' ini manga babai, pangatud niya ha bana niya mababa' atawa bana, pangatud niya sa asawa niya mababa', di' mag-success. Tumtuma tuud, di'. Di' mag-success ha pamilya. Pasal in mag-success ha pamilya, amu na ini type sin agama Islam. Mag-success ha pamilya, apabila in usug ibaba niya in ginawa niya sa asawa niya. In asawa niya na isab, ibaba niya in sarili niya pa bana. Yan, mag-success in pamilya yan. Allahu Akbar. Mayta' yadtu? Pasal in kahanda nila, makasuruga aku sa apabila marayaw in pagdā ku sa bana ku. Laung sin bana man isab, makasuruga da isab aku, mika marayaw in pagdā ku sa asawa ku. Allahu Akbar. Okay, ha? Okay. فالله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. In katan-katan pangaran sin Allah, dimagpak in dayaw niya. Laung na, له الأسماء الحسنى. Katan pangaran sin Allah 99. Dimagpak in dayaw niya. Ya. Nakawa' natu' bihaun na. Al-Bari, in meaning niya sa bahasa Arab, الموجد لها بعد العدم. Siya in mag-awn sa wayruun sabab. Hati niya wayruun manga, wayruun kapital. Awnun niya in parkala' sa wayruun kapital. Hati niya wayruun manga amu ini gamitun niya, wala'. إذا أراد شيئا أن يقول له كن. Kun lang in kapital niya, words kun. Kaya, kun na. Na mataud in manga sample natu' sa in Allah Bari. Sawpama kailangan niya in hinangun niya, Bari siya. Tumindug magtuy. Kita' niyu si Adam. Si? Kita' niyu na isab si Hawa. Piyapangyari, dayn sa kani. Gamitan sa kun. Allahu Akbar. Kita' niyu na isab si, sino? Si Isa. Allahu Akbar. Si Isa, anak hi Maryam. Mayta' ini bugyang, maskin hambuuk ka usug, wayruun nakakita', way nakakumput. Allahu Akbar. Kaingatan niyu history ni Maryam yan, si Maryam, nabugyang na siya, na in kabayaan niya, unu ba ini? Amu ini mag-isa siya sa manga lugar. Madtu sa manga taas sin bud, mag-isa, mamikilan. Amu ini hinang niya. Nabugyang na siya. Allahu Akbar. Aturun niya in manga makhluk sin Allah. Allahu Akbar. Hambuuk adlaw, nag-isa siya miyanaw, dimatung sa manga area, amu ini namimikilan siya sa piyapangyari sin Allah, dimatung kaniya si Jibril. Nagdagbus usug, malingkat usug. Allahu Akbar. Pagsud niya kani Maryam, laung niya, "أعوذ بالرحمن." Ya Allah, tabangi aku sa usug ini. Apabila ikaw usug ka, mabuga' ka pa Allah, ikari. Ikari. Kari mabaya' sa usug. Laung sin usug ini si Jibril, aku ba laung niya in diyaak sin Allah, dihilan ka anak. Laung sin Maryam, biya' ini ka anak ku, sa way bana ku. Bukun aku mababang lipad. Laung sin Jibril, way mahinang mu ka in Allah apabila magkahandak, kun. Allahu Akbar. Na riwayat niya, yadtu pagbichara nila, nag-uyup lang si Jibril. Iyuyup niya lang. Fu, na simud na in hangin yan madtu pa kani Maryam. Kinanaman ni Maryam, limagkud tiyan niya, 9 month. Pasal normal, 9 month. Di' na siya kabakan magtapuk na hadja siya. Pasal masipug, mayta' limagkud tiyan siya, wayruun. Allahu Akbar. Hangkan na in Israel, Yahudi, in tindug nila, si Maryam nagzina sa kan Yusuf bin Najjar. Hambuuk na isab, nag-uyuput sa Masjidil Aqsa. Hambuuk katawa bara iman. Allahu Akbar. Masjid lang. Na pasal masjid lang, suspek sin Yahudi, naburus niya si Maryam. Hangkan na yadtu di' makagad Yahudi kan Isa di'. Di' makagad. Kay in Yahudi, hangkan na yadtu, gi-attempt nila patayun si Isa, pasal anak sa. Allahu Akbar. Ya. Allahu Akbar. Na, lima kunit yan ni Maryam, 9 months, nagtapuk lang, umika gumuwa', na maglibud siya, amu ini manga bagyu na di' kakilahan, burus. Pasal makainu nang naburus sa asawa. In problema, manga anak na. Kiyananaman niya na imigyu naghibal na in bata', kaya gumuwa' na. Naglawag na isab sa area, wayruun makakita' kaniya. Kadun siya manga anak. Allahu Akbar. Nakalawag sa area, dapit pa subangan. Dapit pa subangan sin Masjidil Aqsa. Hangkan in manga Christian, aturan in manga simbahan nila, harap pa subangan. Yan, aturan in manga simbahan, katan, harap pa. Pasal biya' yadtu, si Isa piyanganak pa subangan sin Masjidil Aqsa. Allahu Akbar. Na in panganak sin hangkan na in anak, maski noon in hinangun niya sa ina' niya, di' makabaya'. Ini tindug sin agama Islam. Maski in katan hinang sin anak mu, di' makabayad sa ina' niya, tumtuman niya. Pasal, mayta' di' makabayad, pasal sin tū kasulag. Tū kasulag. Allahu Akbar. In question, mayta' di' makabayad in anak sa ina', in ama' kabayaran. In ina' di'. Pasal unu hinangun mu? Pasal sin tū kasulag. Aliyah bayan sin ina', ari kabayaran. Number one, kiyaburus niya, pagdaan niya kaymu. Pagdaan niya kaymu bukun simple, pasal in kaunun mu kiyaun sin ina', in kaunun sin anak kiyaun sin ina'. Mabaya' kumaun in anak malaum dum, makabati' in ina'. Allahu Akbar. 9 months. Allahu Akbar. Hangkan na di' makabayad, 9 months. Ika number two, critical ang kahitabu sa ina' di' kabayaran. Pagpanganak niya. Amu in manganak na siya. Wayruun di ha babaw sin dunya sakit niya. Wala'. Allah, katan kamu yan na lima ba yan manga babai sa kitab, wayruun pinakamasakit sa babaw sin dunya, liya bayan sin babai, yata ba nagkapanganak. Allahu Akbar. O di' gumuwa' sa normal, saka mahipit na isab, nu mayta', abriyan. Cesarean. Allahu Akbar. Laung niya 50-50 life sin ina' sa panganak. Laung sin kitab, 50-50 life sin ina' sa kapanganak. Allahu Akbar. Na mayta' ini taplingin pa sin bana. Allahu Akbar. Yadtu ika number two, di' kabayaran. Di' kabayaran sin anak. Ika number three, di' kabayaran sin anak. Pag-ayuput niya kaymu. Pagguwa' mu, padurung kaniya, liguan kaniya, mangintaw kaw, ayuputun kaniya maskin sanam, hilam, in di' matug hi ina' mu supaya kajagahan kaw. Allahu Akbar. Pag-ubus sin 2 tahun, naubus na in pagduru, nakaduru na kaw, limagku na isab kaw, kailangan na isab jagahan. Pasal di' mu pa kaingatan in makakangi' kaymu iban di' makakangi'. Umi kabuluyan mu, manaug sa lumaksupan hagdanan. Kailangan in ayuput. Allah. Pasal di' niya pa kaingatan in unu in makakangi' kaniya iban. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا. Laung sin Allah, piyaguwa' ta kamu ha tiyan ni ina' niyu sa wayruun sayu niyu. Di' niyu kaingatan in makakangi' iban. Buluy ku na bata'-bata' yaun, na 3 years, 2 years. Unu in mayta' bukan yan. Maskin lasun kaunun niya. Hangkan na kailangan in Allahu Akbar. Limaku na isab in anak mu, ayuput na isab, kapasaran mu magkangingi'. Allahu Akbar. In usug na isab, mangasawa na isab, ayuput, ikaw na isab in maproblema. Wayruun tubtuban. Ha? In ina', apabila magkarukan in anak, magtangis. Maskin malaggu' pa in anak. Di' makaya. Yan in kapital sin ina', maskin ubusun sin anak in life niya, magdumayaw sa ina' niya, di' makabayad. Di'. Di'. Hangkan na in anak, di' na ayuputun in ina' niya sa marayaw, pwede natu' ibilang sa tulibagbag. Way akal niya. Wayruun akal, رغم أنف امرئ. Way akal niya laung sin Rasulullah in anak, kiyabutan niya duwa maas niya, di' makasud sa surga', in anak yaun. Wayruun akal niya, laung sin Rasulullah. رغم أنف امرئ. Mismu Nabi namayta'. Way akal sin manusiya' kiyabutan niya pa ina' niya iban ama' niya, di' niya magamit in ina' niya iban ama' niya sumud pa. Allahu Akbar. Aturan niyu kunu' in manga anak natu'. Di' ba in kamaturan abnormal? Way respeto. Tumtuma niyu, nakaleksyur ku kaniyu. Way respeto sin anak, makaya niya daakun in ina' niya. Lamud yan sa ukuk, in ukuk ini, way respeto mu sa maas mu. In dakdak in panty ku ini, atawa bagyu ku ini, way respeto mu sa maas mu, wala'. In tup ikaw pa magdakdak sa bagyu sin ina' mu. Allahu Akbar. Ha, amura ku midiscuss sin manga ulama, na umika in ina' mu, kamaskin di' mu ibayta', in dakdakan siya na in mag-volunteer, amu ini discuss. Pagka umika daakun mu, عقوق الوالدين. Hati niya, way mu piyakaddatan in duwa maas mu. Allahu Akbar. Hangkan na, lasa. Si Musa, piyangayu' niya in, "Ya Allah, ipakita' mu kāku' in hisiyu in maiban ku sa kumpaun ku sa surga'." Si Musa. Musa. Pasal si Musa, marā niya magbichara in, "Ya Allah, please, ipakita' mu kāku', ipahati mu kāku' hisiyu in iban ku sa surga', hati niya biya' close ku." Na laung sin Allah, "Atura in hisiyu in lumabay duun sa harapan mu, amu yadtu in iban mu sa surga'." Na limabay in tau ini, ungus-ungus. "Ha? Amu na in iban ku sa surga' biya'." Biya' kulang, biya' bahasa hati niya biya' di' matabuk hi Musa ka biya'. Tau nagdara sa manga unu, bini-bini ha palingki. Bali, di' niya kaingatan si Musa, iyuruli. Mayta' ini, amu in iban ku sa surga', unu hinang niya ini. Sambil pa lawm sin bay, iyagad na hi Musa. Pagdatung niya pa bay, in ina' niya nagkukulang, ampa niya iyangkat. Maas ina' niya. Ka ampa iyabriyan niya manga bini niya, ini pakaun niya, isunggit niya kani ina' niya. Allahu Akbar. Kada pakaunun sin anak, magduwaa in ina'. "Ya Allah, in anak ku ini, ilamud mu siya sa iban hi Musa sa surga'." Yaun si Musa nagtitindug. "Ya Allah," kada pakaunun sin anak in ina', iduwaa sin ina', "Ya Allah, in anak ku ini, ilamud mu siya sa iban hi Musa sa surga'." Ha? Laung sin Musa ini, "Abshir," in meaning niya, "Pag-alhamdulillah kaw," laung niya, "ikaw ini anak, pasal tiyabuk sin Allah in duwaa sin ina' mu. Ini bayta' sin Allah kāku' in, ikaw in iban ku sa surga', aku si Musa." Allah. Amu ini hinang niya. Kada mamalingki, in sabab mamalingki, sabab biya' niya si ina' niya pagkaun. Pagdatung niya, si ina' niya nagkukulang ka maas na, angkatun niya. Pagdatung sin, kuwan, kawaun ni bini niya, pasungit niya kanina niya. Allahu Akbar. Kada sungitan ni ina' magduwaa. Ha biya' yadtu stage ni ina', mabisa tuud in duwaa niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mabisa tuud. Allahu Akbar. Ha biya' yadtu situation sin ina', nagkukulang lang. Pinakamabisa in duwaa niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Hangkan na mataud-taud katu'taniyu in nagkangingi', pasal in ina' niya, way niya iyayuput sa maas na. Ubus in ina' niya, nangduwaa na pala. Mas marayaw sa manga anak ku ini, wayruun post niya, way kasugda, wayruun karayawan nila. Miyatay man in ina', na di' na mabawi' sin ina'. In anak niya nagkangingi'. Allahu Akbar. Hangkan na, apabila kalasahan mu in anak mu, maski unu in karupang niya, ayaw mu tuud iduwaa. Sallallahu alaihi wasallam. Ayaw, ayaw. In labi marayaw iduwaa mu, "Ya Allah, ampuna in dusa sin anak ku ini. Ampuna. Katan dusa." Dayn sa amu ini, wayruun karayawan niya sa uliyan sin kamatay ku. Magkangingi', magkangingi' tuud. Allahu Akbar. Tumtuma niyu, ah. Kita' niyu kamu manga ina, nakalamud kamu sa tulu. Tulu, di' tuud i-reject sin Allah in duwaa niya. Tulu, laung sin Rasul, ah. Tulu, in tau laung niya, di' ku tuud i-reject in duwaa niya. Anytime, anywhere. Unu yan? Nagpapanaw. Nagpapanaw. Nag-trip. Nag-trip pa. Kaya, na, nag-travel ba? Makuan tuud in duwaa, open in duwaa niya yan. Ika number two, duwa maas. Duwa. Ika number three, diyupang mu. Diyupang mu. Allahu Akbar. Diyupang mu, oh, happy ka tuud, laung niya kiyaakalan. Ubus laung sin kiyaakalan niya, na Tuhan da in maingat kaymu. Automatic. Automatic, kaduwa, kataybukun sin Allah. Yan tuud yan, laung sin Allah, maski unu time, unu lugar ipagduwaa niya, approve. Approve sin Allah. Lamud in duwa. Hangkan na in-advise sin agama Islam, maski unu in karugal mu sa pamilya mu, anak mu. Ayaw mu tuud ukabi simud mu sa makaruwa mu sa mangi'. Ayaw, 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 ayaw. Ayaw, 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 ayaw. Pasal umug mabisa. Mabisa in duwaa sin duwa maas. Tumtuma niyu. Okay, ah? Okay, ah? Na biya' apabila awn nakaruwa niyu manga anak niyu, na yari pa kamu buhi', na kailangan bawiun niyu, bawiun, ya Allah. Ampun in dusa niya. Bawiun. Allahu Akbar. Okay, ah? Simun ita. Unu itu? Al-musawwir, ay mu'ti suwar lil makhluqat kayfa sha'. In musawwir, siya in mangdirihi ha dagbus sin katan piyapangyari niya sa unu in kabayaan sin Allah. Hangkan na unu in dagbus mu, taymaun ka pa sa amu na yan in kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ay, naku, unu ba ini, mag-repair. Allahu Akbar, ah. Ay, naku, mag-repair, tabuka na. Alhamdulillah. Kaya, pasal aturan niyu ba in manga Bisaya? Pinda nila in manga ngilung nila, pinda nila in manga katalug sin baran nila. Unu, mataud-taud sa news. Miyatay. Pasal nanghubag. Awn pa yadtu napindik sa duru niya, kasupaya lumaku. Na! Na-cancel in duru niya. Miyatay. Allahu Akbar. Awn na isab napindik sa supaya lumaku in buli niya. Na! Miyatay. Allahu Akbar. Yan in parkala'. Unu in dihil sin Allah kaymu dagbus. Unu in dihil sin Allah kaymu situation sa dunya. Kahalan. Miskinan, sarang-sarang, mayaman. Ya Allah, tabuyaw. Tabuka, in kaymu tumabuk lang. Mayta' yadtu? Mayta' kailangan itabuk ku pasal ipun ku lang. Ipun kaw. Unu in dihil kaymu, pagkaw, apabila ipun kaw. Alhamdulillah. Ha? Mami ka magtugas kaw. Sir, boss, mayta' biya' ini? Laung niya tanggal. Pasal meaning niya bukun kaw ipun. Allahu Akbar, ha? Ay, balikan ku, yan na, yan in shortcut sin mahinang kaw marayaw tau. Matabuk mu ha babaw sin dunya, hambuuk kaw, ipun. Ipun kaw. Kaya, in ipun, way reklamo. Unu in dakat sin? Tumabuk lang. Allahu Akbar. Pakaunun sa pirmila, alhamdulillah, sir. Pakaunun sa migyu-migyu, alhamdulillah, sir. Allahu Akbar. Migyu di' pakaunun, na magsabar, sir. Allahu Akbar, ha. Okay, yan eh. Duun kita ini dumayaw. Duun kita dumayaw. Mayta' magreklamo kaw. Mayta' ini silingan ku ini mataud sin aku ini wala'. Reklamador. Reklamador kaw yan.